الجنة ونعيمها, na iya surugae nennia fabbenyameng engkae ri lalenna ritu. سعد لمن يصلي, upe' paha napunnai tau simata massalawae, ويسلم ويبارك عليه, nennia mappassalamae, koe topa tau mappabbarakkae ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo de'napa naripatteru ibacata, lao ri sininna to marengkalinga malebbikkeng, iya melo'e mappesabbo barasanji, iya engkae bettuang ogina, pappada-pada iya engkae ribaca ri lalenna iyawe wettue, tahubungini nomoro iya engkae riyawa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala, Puang makkamasewe namaraja accarinna. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية. Upammulai moki i barasanjie nasaba aseng majjello ri zat matanrena Puang Allahu Ta'ala. مستدرا فيض البركات. Rigau engkaku makkattaiwi abbollo-bollongenna maegai barakka. على ما أنا له وأولاه. Ri iya-iyanna anu pura nabbereangnge Puang Allahu Ta'ala, nennia pura nappenyamengengnge ritu. وأثني بحمد, enrengnge mappoji to sewwa pappoji, موارده سائغة هنية, na iya apolengenna barakka malomoi napasau ininnawa. ممتطئا من الشكر الجميل مطاياه. Rigau engkaku tonangiwi asukkurukeng makessingnge, sewwa tonangeng masero kessing. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. Enrengnge massalawa'ka nennia mappassalama'ka ri tajang risipakengnge, nasaba addiolo nennia apammulangeng. المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. Tajang lele'e ri rupa malebbi'e, nennia alinro mattappae. وأستمنح الله تعالى, na uwelloi ri Puang Allahu Ta'ala, رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية. Rio mattentuengngi wija-wija mapaccinna nabie. ويعم الصحابة, enrengnge riollebbangngeng sininna sahaba'e, والأتباع ومن والاه, nennia sininna tau makkacuengengngi, kuaettopa sininna tau marewangengngi. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية, na uwellau toi apatiroangeng molai laleng-laleng mannessae namatajang, وحفظا من الغواية, enrengnge uwello toi akkalitutue pole ri apusangnge, في خطط الخطأ وخطاه, ri cori-cori'na atassalangnge jongka-jongkana ritu. وأنشر من قصة المولد النبوي, na upallebbangngi koromai rampe-rampe ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, برودا حسانا عبقرية. Pada toha upallebbanna pakamba makessing tennuttau abkariyae. ناظما من النسب الشريف, rigau engkaku matu-atui koromai abbatireng malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, عقدا تحلى المسامع بحلاه. Pada toha atu-atuna geno-geno mutiarae, napuakessingengnge parengkalingae nasaba acinnongenna ritu. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية. Namellau tulungnga ri elo ullena Puang Allahu Ta'ala. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. Karena de' pangullengeng, de' to awatangeng sangadinna kumanengmi Puang Allahu Ta'ala.